Вӑрӑ вӑрлать, ҫурчӗ юлать. Вут-ҫулӑм тухать, нимӗн те юлмасть теҫҫӗ халӑхра. Ака уйӑхӗн 30-мӗшӗнче пушар хуралӗнче ӗҫлекенсен професси уявӗ. Парад пушара ҫитсен ҫил хӑвӑртлӑхне виҫмелли аппарат. Лестницӑпа пирӗн 10 метр хӑвӑртлӑхран ҫил вӑйлӑрах пулсан только растяжкӑсемпе кӑна ӗҫлеме юрать. Андрей Порфирьев пушар тытӑмӗнче 16 ҫул ӗҫлет. Унӑн аслашшӗ лашапа шыв турттарнӑ, куккӑшӗ те вут-ҫулӑмпа кӗрешекен пулнӑ. Вӗсенчен тӗслӗх илсе ҫак ҫула суйласа илтӗм, пӗлтерет Андрей. Виҫҫӗшӗн ӗҫ стажӗ ҫур ӗмӗртен те иртет-мӗн. Андрей водитель те вӑй хурать. Шупашкарта пушар хуралӗн вут-ҫулӑма сӳнтерме чи вӑраххи те 10 минутра ҫитмелле. Ку самантра кашни ҫеккунчӗ хаклӑ. Хӑш-пӗр пушарсем халӗ те куҫ умӗнчех. Самый пысӑкки, наверное, МТВ-центр. Унта эп шыв параканни пулнӑ, водитель. Ҫӳле ҫынсем хӑпартнӑ. Ҫулӑм час чарӑнайман, шыв сахалтарахчӗ. Ҫавӑнпа вӑйлӑ нумай вӑхӑт хушши сӳнтернӗ. Кашни пушар тӗрлӗрен паллах, пурне те пӗр евӗр сӳнтерме май ҫук. Сӑмахран, ялсенче шыв ҫукки, ҫын сахалли пысӑк чӑрмав кӳрет. Хуласенче ку енчен ҫӑмӑлтарах пулин те урӑх йывӑрлӑхсем ура хураҫҫӗ. Производственный объектсенче тата йывӑртарах ӗнтӗ. Унта сложный планировкӑсем, пысӑк площадьсем и темле тӗрлӗрен производство та пур. Хӑш-пӗр вӗсенче опасный веществосем пур. Унта хӑйсен меслечӗсем пур сӳнтермеллисем. Пушар сӳнтермелли техника та, хатӗрсем те ҫӗнелсех пыраҫҫӗ. Вӗсене вут-ҫулӑмпа кӑна кӗрешме мар, ҫӑлав ӗҫӗсенче те тӑтӑшах усӑ кураҫҫӗ. Тӗслӗхрен, 2019-мӗш ҫулта кунта ҫӗнӗ техника туяннӑ. Вӑл ҫӗршывӗпе те 5 ҫеҫ. Унта йӑтса куҫармалли тата туртмалли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ку тимӗр утра ятарлӑ минтер те пур. Ҫуртсем ишӗлсе ансан ҫак минтере сывлӑш тултарса ҫынсене вӑхӑтра ҫӑлма пулать. Хӑйсен професси уявӗнче пушар сӳнтерекенсем вут-кӑварпа асӑрхануллӑрах пулма, килте лармалли тапхӑра пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.